Lo yang tadi lo lupaan. Nenek saya aja dikantongin, Pak. Masa bisa? Ya nggak tahu orang saya nyariin. Dikantongin emang nenek lo dodol. Iya aja. Oh deh, pokoknya tak masalah lagi nih. Ahu, ahu. Komandan mau ngomong, kita harus dengerin. Ntar aja gua disalahin deh. Siap. Kok jadi gue sih yang kena? Saya tahu. Tadi permen rasa apa? Apa? Rasa pala suami ibu. Apa? Jangan sembarang makanan di sini deh. Saya ada beberapa tips agar ibu bisa memiliki kebahagiaan dalam rumah tangga. Apaan tuh? Apaan tuh Pak tipsnya? Ganti suami, Bu. Jadi bagaimana ibu? Ibu tertarik dengan buku saya? Atau ibu tertarik dengan kumis suami ibu? Boleh Pak. Enggak, boleh deh Pak, saya mau beli bukunya deh ya Pak ya buat belajar-belajar biar rumah tangga saya makin bener. Sampai tahu saya juga bisa dapat laki lain ya kan? Saya doakan rumah tangga ibu langgeng sampai maghrib. Aduh sampai maghrib doang. Itu bukan langgeng namanya. Sampai maghrib doang. Enggak, ini kok buku isinya cuma pasangan-pasangan doang? Itu adalah contoh-contoh pasangan yang berhasil dalam menjalin hubungan rumah tangganya. Tuh. Dalam nih, menjalin percintaannya. Ada pasangan fenomenal. Yes. Tuh pasangan fenomenal. Pak Jarwo. Ah, Pak Pak Jarwo. Tarsan. Pak Tarsan. Tuh, tuh saya lagi. Mimin lagi. Ini juga ada. Tuh. Tuh ada juga. Ya tuh. Nih Bang Opi nggak ada, bingung mau naruh istri yang mana. Pak, Bang, ini kan Pak, kalau yang lain kan Pak ya. Nih dia. Satu-satu. Selembar. Tuh. Selembar. Nih, ini selembar. Selembar. Kalau saya bukan nggak mau. Kenapa? Saya kalau taruh ngabisin halaman Pak. Yeah. Saya lagi, saya lagi, saya lagi. Bapak taruh di kotak TTS, itu kan banyak kotaknya tuh. Kecil-kecil. Ya. Yaudah deh Pak, pokoknya saya Bagaimana? mau beli bukunya sampai tahu bisa buat belajar ya Pak. Ya, silakan Bu. Kira-kira buku bukunya ini berapa Pak? Harganya murah Bu, di toko. Tuh murah, di toko berapa? Murah lu duit lu gablek kagak murah. Di toko ini Bu, harganya 500.000. Hah? Di sini abang jual? Saya sejuta aja Bu. Aduh, aduh, itu lebih tinggi Bu. Enggak serius Bu, ini di toko 100.000 Bu. Iya, di sini mahal banget, buku nggak bisa dikebet. Ah iya, nggak bisa dikebet. Kebet tuh dibuka ya? Artinya. Iya. Aduh. Saya jual sama ibu 200.000 aja Bu. Ini mana ya Pak? Mahal amat sih Pak, kok 200.000? Ibu mau rumah tangga ibu bahagia atau ibu rumah tangganya mau pecah? Iya mau bahagia sih Pak. Lu kang buku ngapa ngancem? Pak ini 200.000, tapi sebenarnya harga nih buku berapa sih Pak? Kok bisa mahal begini? Ini sih bukunya cuma 20.000 Bu. Oh sebenarnya buku ini 20.000 doang? Iya, yang mahal tuh harga konsultasi kita Bu. Siapa yang mau konsultasi? Situ yang jelasin ya. Konsultasi apa? Konsultasi PA begitu. Oh, konsultasinya gara-gara lu ngomong, pala gue pusing. Inilah itulah. Ketemu kagak jalannya? Konsultasi 180. Tadi bapak sama ibu sudah nanya ke saya sudah menjawab. Itu artinya konsultasi, ibu tetap harus beli Bu. Ya, nggak ini saya adanya nih limpul doang 50 dah. Ya udah nggak apa-apa 50.000. Berarti ibu kurang 150.000 ya? Ya. Jadi 150.000-nya ini udah nggak apa-apa deh Bu, saya bawa Bu ya. Ya. Makasih Bu. Ya, Pak. Ya di sini udah kagak ada makanan. Mau diapain itu pintu pagar? Berat ke sono Pak. Ya emang ini. Berat ke sono. Kan emang begitu bikinnya. Jadi kayak orang bangun pagi ngejengat aja Pak. Ya kagak emang begitu. Maksudnya emang begini, beratnya emang di sini supaya di situ tutup. Tuh. Coba Pi. Ah, tutup. Tuh. Tutup. Ah, coba lepas. Tuh begitu. Tuh, kan naik lagi kan Pak. Harusnya dia terus. Yang salah tuh bukan ini, otak lu yang salah. Ntar ini ditarik baru diket nih, jadi kayak itu. Sebagai komandan punya anak buah nggak pernah becus. Punya gua. Ah, mau ambil Oh, aja. Pak. Apa? Kan udah dibagiin atu-atu. Nah terus? Nah itu sama dia. Lah punya gua. Ini punya siapa itu? Punya saya Pak. Yang benar. Lah dari tadi nempel di sini. Saya kalau kerja selalu bawa dua. Punya saya. Itu bukan pentungan. Apaan? Ulekan ketoprak. Kenapa? Ayo, kamu ini punya gua. Gua komandan, ini salah sendiri. Gak pernah disiplin Anda itu sebagai anak buah saya, dengerin. Nyari. Mau kemana? Nyari ini, Mau Pak. kemana? Mau Nyari ini, kemana? Pak. Hah? Nyari. Makanya Itu bagi dua deh. persiapkan, nggak bagi dua. Saya sudah berapa kali kasih tahu kepada Anda, gini. Udah. Punya lu kagak ada, lu kemana? sih Untuk kali ini. Oh, punya lu no. Lah itu punyanya. No. No yang no. Temu, Pak. Ketemu, Ini Pak. dia nih pasti nih ngumpetin. Ngumpetin. Ah, mau ngumpetin? Ya lo nggak ngaku lo. Ada komandan lo. Hah? Yang suka bohongin orang. Ngumpetin lo, hah? Wah. Dia yang taruh situ, gua langsung ngumpetin. Lo yang tadi lo lupaan. Nenek saya aja dikantongin, Pak. Masa bisa? Ya nggak tahu orang saya Nenek lu nyariin. dikantongin, emang nenek lu dodol. Iya aja. Oh deh, pokoknya tak masalah lagi nih. Ahu. Komandan mau ngomong, kita harus dengerin. Ntar aja gua disalahin deh. Siap, gerak. Rapikan barisan. Rapikan. Jangan terlalu mepet. Jaga jarak, jaga mepet ke sono. Sini aja sini. Jaga jarak. Maksudnya biar nggak ada tabrakan mendadak, Pak. Bukan. Lu kira ini tol. Bukan kendaraan ini. Jaga jarak. Udah, diam. Diam. Lancang kiri. Diam. Lancang kanan, diam. Diam aja. Lancang kanan. Gerak. Lancang kanan. Lancang kanan. Lancang kanan. Ah, tadi Bapak yang ngomong, diam. Bukan maksudnya, no berisik no. Lalu kesini juga bilang diam. Soal latihan berbaris aja, sapam paling setengah jam. Ini kita ini, Lu grup dengerin kita ini dulu aja. dari pagi sampai sore. Dengerin Nggak dulu. kelar-kelar. Capek gue kadang. Capek gue. Yang mau gue yang capek gue. Bukan dia lagi jelasin kontrak kerja, bukan lu kontrak di mana-mana. Nggak paham-paham. Oh, Orang kontrak kerja, kontrak rumah. ayo latihan. Tinggal berhitung doang berapa susahnya sih. Saya Lu sebelah gue sini. Masalah lagi nggak? Ya masalah lagi apa kagak lihat lu. Siap. Oh. Gara-gara dia nih, gua gila. Ayo, Pak. Bahasa kita Pak, jangan pakai bahasa planet. Ay. Pita suara gua kusut gara-gara dia. Berhitung nih. Berhitung. 1. Habis gitu 2. Enggak. Wow. Langsung aja. 1. Nih gua kan 1. 2. Oh nggak usah pakai habis. Jangan pakai habis itu. Kasih Pak. Apa lu lihat? 1. Setiap hari gua pakai perwitan, kenapa aneh lo ngeliatin gua? Enggak, Bapak, orang-orang ditiup disedot. Beda, Pak. Mulai. Lupa. Oh. Disedot, disedot. Disedot. Kalau periwitannya empuk, sedot, Pak. Kalau keras sih, tiup. Gitu. Ya. Ayo, Pak. Berhitung. 1. Saya 2. Ya kan? Gak usah pakai saya. Lah kan.